مسوف لو نايت مثل ناس ما مرحبا سيسون لو كفرتو سبيسال لكن تغطي الخاصك تكملنا نفتحين عنا تمسر تقيت فرانين سلويت من 7 سبتمبر راسا عند كميل نهضر في الكمباني الكترا لكي امي تقطو والفلاس سلتو عني وقدي تعنات مسلت مزما دينا كفرنا إكش من دي تهدي فرانين لكي وقدي تقربنا رودا فونا وقد لفافاسنا وقد الحمس يعني هضران بصح هضراون سنز مالي قنعا قدود وكذا يعني النقطة سوزاليس خطارة تسيكسونيكم كا قدود يشلي عرادي تفرانينا كي يشلي عرادي لا كومبانا كي هتصو هذا تمناطين الجزائر كل مرة ولاش بالك تسيكس زانكم كا مام لا تريزيريكسيون كينا مام بوتيت مام تلا لا كومباني الكترال كي ذي الوقت هذا مكيد ناغ وكذا كيفنا كي تقفنا ردافون ونسول ونسو القوة إلى قان نروح انفوطي مره الى كان فوطي خطر باش نسلك تمورتنا ونحمل النمورت الى قضى هذه فوطي ونكرهني عاد ونتمورت الى قضى هذه فوطي وقوك لي سي الديسكور اوفيسيال الديسكور اللي كفرنا قيد قرنور دابا ممكن نشوا لي سي ديس لفافاسنا نعم حامسيك ساوني زين راه نحس القوه باش اضفوطين دي الوقت عند دوتر بوايكوتر وقيمس نقاني بوايكوتر راني تسونيكم كاتيف نيغوت سوتا الاخر تمورت ماشي دافريدي صلحن باش انا دار انا وتمرت الفيلا ما نتوليني لا قبردنا ظني لا فريد لا كونسونسيوس فريند هذا تحن شامي دياتيك تحن هذا سنقصنا كان هذا حبسن لا ريبرسيون كي كونتر لي ميليتون جيني كافرنا جيني ميليت هذا ايوا دي ديبا يا راد لي شونج دي زيدي مزما دينا غاد اختار نفريدي سني هو نهني بلا بلا ما لادمينستراسيون يعني ما داش شي من مسن وكي بالك دفريد النظام بوغا دا كي كو تمنى لا كوفري دا كي بو كاتورا دا فونا دا كي تفراني سفا سبتمبر دونك سكيت مثلا دي بو سكي سي ازل على لامبورطونس لا بارتيسيپاسيون دي لي زيليكسيون غادي دي لحون كم دوك انت مس حميد شعلال ده مغناس ستي تاتنا كودي سيل زيارة زوف لك حميد مرحبا سيسك اقما وانا سول رحمة يالي قيم دوكالي زينا مذيهين مذيه استنمير صنع رونو اعطيك صحة مس حميد شعلال مثل هذا سيكو كيدنا ده انا ديلو كيدنا بعد ان شاء الله مس عزقيمة مارت ده مغناس ستي سي فرنسا ده انا مس رياض وعرب ده سي فرنسا ده مغناس ستي مس حميد شعلال ما هو شغل فاتف دوكي كيكو مادة بور فاس لغي مس مراد وكذا لا فيديو نيميرو ان يدي هضرنا السقي هضرت سقسنت في لا بارتيسيپاسيون خاطر تقت ولا بركه تصيل جيراني كي قاركم كو داين ليزيك سون ديفرنت زران وهذا سلويت موت في حمان فوطا ادافو ديجا لا تو بريباري بصح مس مرات وكي ديريكتور ديال لا كومبان نتبون سي ساتا مغني النظام سنسنا شو دينا دوغ راك حامد أنا أقول لكم بس إنه إحنا وصار خلنا يقولك باللي خلاص أو سوري فوت ما كانش مشكل ونجي ونرقد صباح الفوت نجي ونرقد لا إحنا من الأمور مش محسومة إحنا لازم نخدمه نعمله ليلة نهار إلى غاية 7 سبتمبر باش نبعدوا الجماعة كامل يروحوا يصوتوا إن شاء الله ما نقولش أنا باللي راكم مدينها وخلاص لا إحنا نديوها عن جدارة نكونوا إن شاء الله سير خلاص بارك الله فيكم مسا حميد ذانت قالت أنا كنا مسا رزقيمة مرت أزوف لك رزقيمة مرحبا سيسك أجمع أزوف لك كلمة أزوف لك كلمة تعديس من المدى في مرت الجزائر ما في مرت فرنسا أزوف لك كلمة غرس مرت الغرفة أزوف لك كلمة في خدمة المغرب يعني في زفي التبقيني طبعا تنمير تلك مس حميد شعلا سيدة غزد إمس براي مرة مراد وقيد أمكيدنا ديركتور لكمباني كتورال نتبون أدي أحضر كي قال أني لا قالت سمنمكم كوا تبوني عدا الى قيل فو موبيليزاسيون سوسكا المدرسه هذا سانغارو الى قد صح متصفوطين مره باش هذا عدي تبون بجداره كي دينا فيك الى قد هذا يستاهل مزما دينا الباساجي قال دوزا مون داك شام كثر ولا ما كي اسك هذه قناعه الجزائريين باش غاد فوطين دي فاسون لونجو اكتويل لونجو برينسيبال دو سيت اليكسيون هي كي غاد فوطين انو اشحال الغشي راه يروح هنا فوطين Avec les dernières en 2019, il y a eu 5 millions de votants. Ce n'est pas moi qui l'ai dit, c'est le journal officiel. Il y a eu 5 millions sur 24 millions. Autrement dit, une petite participation. D'accord ? Ça représente à peine 10% de, donc, du corps électoral.
Au jour d'aujourd'hui, donc l'enjeu principal, véritablement de cette élection, c'est la participation. Est-ce qu'il va y avoir donc de la participation et combien? Et encore plus important, c'est la Kabylie qui les intéresse. Ils veulent que la Kabylie vote. Parce que jusqu'à présent, la Kabylie, aux dernières élections, c'était 0%. Donc nous sommes là, on a un mais on a un vote. Depuis 2019, Chaba Adzairin est au Khir. Il signe. Donc on a un vote, mais on a un vote. On a un vote, mais on a un vote. ويمكن يجي بيرسونيل بس هو العربي راه شوف قرار راه شوف فوطي دارها ممكن ندير هذه فوطي نغوت فوطي انا على حسب تموالينز تورا الحاصل في 2019 الغاشي الشعب الجزائري يوكيا يولا يولا باللي كل جد مسخير اونكور بوكو بلو كراف دو تيلي فاسون ميم يعدد بوني غير عدا ويا من نو لارمي ا روبري لا مان دون مانيير كلير ايزون ديتيدي دو نومي لي اون فونكسيونير de l'État, qui était civil jusqu'à présent, pour devenir des militaires. Donc ce sera des généraux qui vont être nommés comme secrétaires généraux des ministères, des wilayas, des partout. Ce sera des généraux. Le gros problème aujourd'hui, c'est que l'armée a décidé de prendre la main, de gérer le pays elle-même. أحمد كشير أحمد لك صدق ما أكل لخ محسوبة عند الشعب إكسبيريجين دامور ميثو راسي فيني كسن سنينا سوفون دان ديكري صافي با لونتون يدي فال ديكري لي أو فونكسيونير دو ليتا كي إيتي دونك أفون دي سيفيل مانون فون دوفينير دي ميليتار إي سورون توجور سو ليجين دي ميليتار سيتادير فينالمون تروح هذا تصور للدرزي تاعك ياكل السكرتير جينيرو وايلين au niveau des ministères, au niveau de la wilaya, au niveau aussi des militaires. Malé, malé, Ahmed, Ahmed, qui va faire, maintenant, on a fait, monsieur le Tékihata, je suis là, c'est important la participation, même surtout, je suis là, de la Kabylie, mais ça, il y a un moment, il y a un moment, il y a un de la participation, cela est bon, donc, à la Kaham. Anna, pour nous, Balia, nous, pour nous, je suis là, je suis là, je suis là, je suis là, عندهم الشرعيه الكافيه صوت عليهم الشعب باش غدوه ياخذوا بين يديهم السلطه التشريعيه. اولا قدينا حميد شالتيك ثاني نعاود از دكار غورنا شالتيك ليزارجينا تسوغال نروى ولا كي خاطر اتولينكم كونسا كيقروا شليعاره دو لا بارتيسيباسيون ان شاء الله عاد فوتين 15 المهم الديفايونس الصندوق الجهه اللي ظننا نسلي مره وياكم كوا اخقاني لقى الا فوا بارتيسيباسيون هذه فرنكي شينا يا كونتراديكسيون انا بالك حتى مغنين تبون الوقت ني ثلاث في الدولنا هذا هو الوقت ني بالك واش اللي على ثوري حوج اون ليجيتيميتي بوبولير نعم كثر شي تمثلتك حتى مغني مو تبدل راه وجور دو جور دوي فوا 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 ان بو كومون تبون جيري لو بي اي لا جيري سي لارمي كي جيري ديريير نسالي هنا الخيال مي وجور دوي اي لا بوزوان دون ليجيتيميتي لو كونيس هادي ساعه وين ليجيتيميتي ان بو بلوز امبورطون Il peut peut-être s'imposer, il va dire tant que Chabi qui m'a eu. C'est le gars, il est désigné. Donc, tout là, effectivement, il se relève la légitimité. Il se relève la légitimité parce qu'il sera, sans ça, il n'est rien du tout. Mais sur la légitimité, il doit avoir au moins 50% des électeurs algériens. Or, on sait très bien, impertinemment, اسكو ساكيني كيت وتفوطينا راه اطاش ونتفوطي راه نك ذاك كي ربو نسقسي راه كيخرج روح راه تفوط ونتبو مو جي نسيت بيرسون ان با فوتي نكون يوم ندير براخ الرويس نكون يوم نزمر يمانيس نكون يوم يوم ساعات كثيينس ويدي لا دي لوبوزيسيون راه سوا باش تيني راه الفوت مين اثنين سي دي بارتي بوليتيك سي نورمال مين كاين اللي يقول شو با مومبر دان بارتي بوليتيك ان كادر دان بارتي بوليتيك شو ان اناليست تنقولها وزمر غير سني غير الشعب يفقون عدي وتف وطين ايش اتصي يفن اتصي يفن وزمر غير انك الساكين كي تروح غاد هذوك ما غاد مين مين الاناليز اللي كحم الاناليز كحم حمد الاناليز شي نتورد قلنا لكم كويل زيرين تروحوا ناض فوطي توقيت واحد توقيت واحد هكا بول مومون ما يعني حوس راشي تروح فراشي تروح يخربوني كي هضره كي خرب طربيه طبعا سأسأل تمرين مسار قمة مطاف مثل تجيك مراز قد دبور
l'importance, la participation de vote. Qu'est-ce qui est vraiment يحوج une participation, ce qui يحوج une légitimité, non, voilà, il s'est adapté 5 ans, il a commencé ici à Rouen, il a réprimé, il s'est fait le con ici à Rouen, il s'est fait le mandat ici à Rouen, il s'est fait les élections qui ici à Rouen, ça. Donc, il يحوج vraiment cette légitimité, ou qui t'aimerait une chère, ou alors quand le contraire, surtout à Alvara, il يحوج une légitimité, il يحوج une participation, t'as encore, chez des trucs, t'as gagné, alors, comme tu vois, t'as le الحكم الثوره سي لا بارتيسيپاسيون نظرا بلي 2019 لي الجزائريين تفعلنا لك فوتين دونك يا ميم با 20% اي ديفرون فوتين على حسب لي شيفر اوفيسيال اللي كان الحكم كيميرنا دونك نولا لا ريبونس بوين هيك كاين لي سونسيال بور موا ان اكس ميديا فوتين نيك لا ويد مي فوتي راه سي با مون بروبليم مي سي فو با لو ريجيم Il s'est rappelé qu'il a été complètement discrédité par une espèce, par le peuple. Il y a une dichotomie, il y a le peuple comme dans le il rejette complètement le pouvoir. Donc, les élections à Guinée, il faut que la défense de 2019 ait atteint le caractère. Il faut que le gouvernement. Et ça a une certaine légitimité. Et là, ça a une catégorie de se faire les Algériens à l'époque. Donc, le vol, ils rappellent que les Algériens ont voté à 100% au gain de l'Ouish-Chiklas. Les gens étaient constants, mais ils se faire les Algériens. Et ils ont dit, voilà, 2019, c'est 2019, il y aura un peu bon. Ça, justement, c'est comme ça, il y a une légitimité. انت هذا مقدنا يخدم شو سي هوانس كي فريمون يحوج جدود ادي فاصل القوى امومي يعني ايوا ميسي هو كان ديجا فيرس كومبليتمون الحراك فور سرود اون ايماج لا سوسيتي الجيريان كوم بوا سيت ان ريجيم اكسبتي بار لا سوسيتي الجيريان لا بروف سي كو لا ماجوريتي دي الجيريان فاندرا فوت هو مدي بار فوت دونك ادي فار تبون دونك لا ماجوريتي دي الجيريان دونك فوت ان تبون دونك تبون لي سيت ان بريزيدون ليجيتيم اكسبتي بار لي الجيريان C'est une image pour la communauté internationale, comme quoi en Algérie, il y a eu des élections, voilà, d'une manière normale, donc ça a un pouvoir légitime accepté par le peuple. Hamid Chalal, en personne, il y a une légitimité populaire pour faire face aux colonies de Nakhlou-Davou. خطر بالك تبون تورا يسارا يسوى لاطاس خطر زران كوم كوا اختار انت ديال ليزيليكسيون 2019 انت عدال سي الصوت اللي بوكدود مي تورا يحوج الصوت هاكي باش موان فا سامبوزي بارابور لي كولونير دو نوداف Non, je ne suis pas sûr. Enfin, moi, je ne partage pas cette façon de faire, en tout cas, parce que on n'est pas là pour se poser à Will Smith à le pouvoir. C'est-à-dire, déjà, il y a un grand passé politique parce que c'est pas, il n'était pas un militant, il était beaucoup plus un bureaucrate, c'est-à-dire il a fait de l'administration, puis ministre de l'Union. Donc je ne vois pas, probablement son ambition, l'objectif de faire des crimes de commissaire, mais je ne pense pas que c'est un homme qui cherche vraiment à peser pour tuer l'armée, vers quelque chose de humaniste. Voilà, donc je ne suis pas sûr que. La légitimité, malgré la par exemple, on dira chez Voter, c'est la légitimité, il faudra faire face à autre plan. Ça, je ne sais pas si vous voulez l'argument, non. مس مس حميد شعلان فاس لاي موسى وشي خطا شي نري الهضر دا في مسال تاكين لامبورطونس لا كابيلي لا كابيلي سورتو يحوج لا كابيلي اتسبارتيسيبي اسنس دابور وشي شي قال كوم كو فو شاكان دو برون ريسبونسابيلتي لا قانون ان فوتو كلي باش افت مورت باش نسلك تا مورت ديسكونيبو يعني يعاود انت يعاود از مس او شي شنس لا وشي شي دنا دوغ راك حام واليوم هي نقطة أخرى لنتحمل مسؤولياتنا تجاه وطننا الغالي الجزائر وتجاه شعبنا لأننا نمر بمرحلة حساسة ودقيقة تلزمنا أن نتجند ونعبئ أولا للحفاظ على دولتنا الوطنية تعزيزها وتقويتها ثانيا للحفاظ على فضاءات التعبير الحر ومساحات النضال الحر في المجتمع ثالثا لنبني
بديل سياسي ديمقراطي اجتماعي حسب مبادئ أول نوفمبر ولوائح الصمام. بس حماس على الأساس ما سووا شيء سوى دينات مسألة تجيل فرص موبيليزية تجنيد بشار هذا من ديناقات فاطين بيانسير بشار سلك أنت مرت أتصيك بون أتصلي ميليتون أتصل داني مغناصين الزاكي سووا شيء شدت على أن أوتي وذا فوياجي خاطر مدنوك الزانكم كانت تبنى ذا الدين دونك وجي اللي تويليز باش دي خلق لا بارتيسيباسيون ديال لا كابيليا اسك تو مرض وجد دي قرنا كان اي كشي ديون ديكسن كوم كاد او شي شي لي تويليز سي تانوتي ذا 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 لا فنسيس ماز مادي نا ولا كي اونتر بارونتيز باش هذا هذا راح نغشر فوتين سو تارغون لا كابيلي اسك كشم ديال الجوياكي ما ساوشيش اي فوتر رياليست او شي شي لي جو Donc politiquement, il est pour moi immature. D'ailleurs, toute l'équipe du FFS qui a fait le coup d'État au vrai FFS sont immatures. Ils sont tous vendus au pouvoir. Hussein Tahmidi Rahbarbi a dit Berne de Zoukès. Maintenant, pour ce qui est de la participation de la CAP, il va pas participer à la Rachid, à la Khoubaïd. A dit l'idée de la CAP, pour la compagnie, c'est pour la Khoubaïd. جوسكا بريزون هو دارا ان بروغرام ديال مورث القبائل اي غرو دي تروح على مورث القبائل بور كونفينك القبائل تروح لهاد الفوطي يروح لجان صدوق يروح لجان صدوق حميد وسنقي ملادو يروح حتى دارتي ملادو قلت كريم دان الدين اي حتى دار ثاني يروح غادي يخدم ويمشي سي اون اليكسيون بريزيدونسيال سي با اون اليكسيون كومونال غادي يروح على الكاليس غادي يروح لتيزي وزو غادي يروح على الكويره غادي يخدم دي ميتينغ مقرنان إلا سي هما تيجمع الغشي ما يزمر تيجمع الغشي غا في الصح اللاعب انا لاعب توت لي فاسون حوايج جد نيتني حوايج لي سورديين سوني لا بارتيسيباسيون ني با غراتويت لا بارتيسيباسيون كونت كيلكان بارتيسيب ا ليليكسيون توت لي ديبونس سون رومبوسي بلو اي اي ان بلوس Donc c'est beaucoup plus Wagini qui te le FFS beaucoup plus pour ramasser de l'argent que pour autre chose. Zran bli kou taa daira. Zran bli k de l'aab mais il a qaddou parce que ni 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 sa isni amdel atfel le FFS. C'est avec la complicité du pouvoir qu'ils ont fait le coup d'état pour avoir le pouvoir au niveau du FFS. اسكي لو فري اف اف اس انتي حامد اسمح يا حامد خاطر الزاكيزاسيون كي سي تري غراف على كل حال وكذا وليك بصح بصح بيان سور بصح حامد انا الفو دير ابسوليمون مي حامد مي حامد لا اف اف اس سا اون باز اسكو اون بو اكوزي توت لا باز كي كوم كوا تروحو كل فالي سورديان اسكو تهضيره راه اون فوا با ني لا باز انا با رياجي لا باز ولا با في Eh, ben voilà, donc est-ce que tu as ce Est-ce que parce qu'elle est convaincue de la vraie guerre des bois au chiche Ou je suis grave, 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 je suis Et il n'y a rien, les commentaires, rien, ils sont tous contre ces élections. Sauf que, bien sûr, ils donnent de FFS qui est garanti. Nous, on veut bien, mais dans le FFS est ici. Quand le FFS réellement, c'est là où il y a la formation des cadres de toutes les politiques, de tous les politiques algériens. Venir de la base. La majorité des gens qui ont des partis politiques aujourd'hui à Dens et les FFS. Mais au moins, Hamid Attachik, tu vois, comme quoi déjà le fait que l'FFS ait des élections ici, et on n'aura plus, c'est sûr qu'on n'aura pas un zéro de participation, il y a au moins quelques pourcentages, et ça. Moi, le conseil que je donne à tout le monde, même des gens qui ont dit que ce sera pas le bureau de vote. Rien du tout. Vous n'avez pas de vote, vous n'avez pas de vote. Vous n'avez pas de raïs. Sa conscience, c'est la conscience.
دونك وزمر دار اني عتنا تقفرضني تجي تجي غاشي نفوطي وني فانا دي فوطي غادي يفوطي ما الا هذا بويا كي غادي ريوسي ا كونفانكر بلوس دو بيرسون طون ميو بور لوي طون ميو بور لوي سا في دير كو لوبوزيسيون نو با في سون ترافاي كوريكتومون سي تو سي سا الجو ديموكراتيك il faut laisser les choses se faire. Très bien. C'est ça, on aura le résultat. Si tout le monde est خصني كي نبغى شي نروح نضبط 30 ساعه ربي طرب قم كنا حامي ارزقنا مد عضنا كنا فوشيش نا كيف كيف امام حسني سي المام ديسكور حسن سي حسن شو دينا في تمثيل تاكي لا بارتيسيباسيون يعني لا تا دوك لي غالي الجزائر سنسلا دوغ راك ارزقي لان من يتربص بهذه الوحده ومن يتربص بهذا الاستقرار ومن يتربص بثرواتنا ومن يتربص بوحده ترابنا كثر وقد عددت فصائلهم وعددت جهاتهم ولذلك إخواني الأفاضل هذه الانتخابات الرئاسية اللي رانا رايحين لها أكتوبر انتخابات مصيرية بالنسبة للشعب الجزائري انتخابات استراتيجية في إطار التحول السياسي الذي ينبغي أن يصحب هذه الانتخابات حتى نجعل من هذا الوطن دائما الاستعصاء على كل مخططات الاستهداف. ما سارسق ما مرت بالك اسقسي شو دينا ما سي حسني سي انيك سي فريك انتخابات مصيريه بصح اسك انتخابات مصيريه لو قدود ما سي انتخابات مصيريه او دافو ياكي اسك سي سي ستان تورنو او دافو نا فريمون قدود يحوج تاتي فراني ناكي Or, les trois Syriens, ni Oudabouni, c'est un non-événement, c'est un juste. C'est un événement, pour moi, c'est pas un événement de vote à Diès, il ne changera rien, soit des Hakoms, soit des peuples algériens, bien plus que vous connaissez la jeune peuple algérien. Donc, des élections, c'est des enjeux généraux, c'est la participation. Donc, un moment, les Hakoms, les deux partis guinéens, les deux candidats guinéens, ils sont quand même. Et ici, quand il y a des élections à Guinée, c'est la participation parce que, oui, Guinée, ils étaient acceptés par le pouvoir. Donc, il y a eu des négociations, il y a eu un deal avant la campagne, il y a eu des négociations à Guinée, sinon, nous avons déjà fait une femme, la plus intéressante. La chambre a été comme privilège. ودونا ديز ليكسيون غيليان وخدمنا راه في الدفعه راه في العقليه ولا الحكم باسكو الحكم الشيرش لا بارتيسيباسيون عندنا ديبي لا ديبي دو لا كومباني لو بوت نسيل سي لا بارتيسيباسيون سا ديال لي انسيتيز الجيريان بارتيسيبي اوكي بارمي لي ني اوشيش ني وغيرنا الحماس نا كريتيكي البيلون تبون نا كريتيكي لو ريجيم نا ميرو راشو انا لا الحكم العسكر كوينات نا كريتيكي لا فاسون دون لاكيل بون سي بريزونتي نا لا فاسون دون لاكيل لا جيستيون لا كومباني الكتورال نتبون سو في فوالا اون جولي افيك ليزاسيون دي مويان ديتا دونك نو نو سي ان سون لا بور فير ماتراكاج ميدياتيك بور لا بارتيسيباسيون باسكو سي كي مي سيم سامن اوقبل سادير دو بوين كي لي سيم سامن سي اوقبل لي تروا كونديدا Donc, les gars, Khalman, donc, le but, ce n'est pas les élections à Guinée, c'est après les élections, ou c'est des postes de je ne sais pas quoi, ministre, un poste, par exemple, il peut avoir quelques postes ministériels, le Hamas, il peut avoir quelques postes ministériels, et après, les élections législatives, c'est ce qu'on appelle des députés, chacun des députés, voilà, donc, poste de député. millions par mois et après ça a une retraite à vie donc c'est donc ils ont négocié des privilèges après les élections ça veut dire il y aura des privilèges qu'ils ont négociés voilà donc après ils sont dans une logique de pousser les gens uniquement à la participation c'est ça l'enjeu de l'ERCOM donc l'ERCOM il a le rationnel de participer vous pensez que كمل اولي كمل رزق معليش وي انا كي وكلت ديال رزق ليماج
et j'ai les élections en 2019 où la majorité, 80% des Algériens n'ont pas voté. Donc, donc ça veut dire que c'est un refus total des élections, et qui dit un refus total des élections en 2019, ça veut dire le refus du régime. اي تمثلت تمثلت كي تمثلت كي البويكوت باسيف نار البويكوت اكتيف شنو سكي لاكتورا واني حمل ثامور تنعاود لواني كوم كافري ذاك ما يدي بو ذافو ماشي ذافو دي سوفورونسك ام كي دنا حميد شاكا سا كونسيونس شاكا زين نفهمن زرانا شو ذا شو الصحه شو ماشي الصح دونك كل الا قد تجد ما راضي فوطا دي فوطي ما راضي قام دي قام كخام دي قام كخام نار دوت انك الفو الفو كومبان اكتيف افتم ستاجي البويكوت الفو كونفينك لي جون تفوطينا على خاطر الفوتاغي اديو المضار يثمر ما لا روح فوتان شي مكتور هذا الديباي كي اونتر لي دو ستيت مورينك ترا هو كي نورمالمون سي لو بوزيسيون لي بارتي بوليتيك دو بوزيسيون تاخذ من ماشي كاينين هو ياخذ من ما لا من سنين غادي يسوي سوا يسوي على البويكوت نغا يسوي دايرين كل يوم يخدم على حساب سا كونسيونس دونك سا سي الترافاي دو لوبوزيسيون الجيريان. Pour l'instant, il n'y a pas vraiment. La majorité des partis ne se prononcent pas parce qu'actuellement, oui, il y a des morts. Il y a un malgré ça, donc tu risques avec la. Massarzke? الاغفل لا كومونيكاسيون نولي شو الاغفل اللي قمع دات نولي كويس اسمس حميد دار سمسة تقين حميد شعلي سمحي ميدنا كشينا تمسل تقين لا بارتيسيباسيون نا بويكوت اكتيف نا باسيف شي تورد كم كويل زيرين سوعة سانتيليجون فهمن اكزاكتما شو لقى لاشرا ديسيزون تفن بصح كلا ميدنا مكون لهم لي بارتي بوليتيك سو لو رول اسولن ان بويكوت نا ان بارتيسيباسيون اتاسيك تون كم كم مام الفات دابليو بويكوت مش تان دونجي سي تان ريسك مام بو لي بارتي بوليتيك يعني السلوان اللي ارسيديو سيد الغنى المغاربية يبين نابا دي اوفرتمو كم كواي سولا ان بويكوت لكن كي استنون ايفنمو وش لي عارة وسول غارة يعني اسك سي نورمال تمسا تقسك الخوف عام بوان مام لي بارتي بوليتيك نوز بلو ادخل من بوزيسون يعني كلير بويكوت نعم ماشي بويكوت دو توت لي فاسون تلقي لي مورتي وار بشكل كي تضمحو يوار بشكل كي تتسولو بويكوت زيكني سوى لو بويكوت باسكو يا بي ان لي جي لي تو فيرتورا تو لا ديال ريا تو راه غادي نخطا كاوي دونك ني كاين شي زمرايا و دي جور و دوما وزرا راه دايرو شي بين بوينارا دونك يوار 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 بور لا لوبوزيسيون السكينيت تذكر فيفمون كوم سا و دهبر لك يدينو كونسور غير غنبو وزمرنا راه il y a que les par exemple les gens du FFS qui sont pas dans le parti actuellement qui défendent les FFS et qui sont les le boycott il y a Hacha Karim Tabou qui sont le boycott où il y a d'autres politiques pour le moment où il y a mais c'est normal il a le rouf le pouvoir c'est un pouvoir quand même difficile c'est un pouvoir totalitaire il habite pour rien du tout أكيد أدنى تخضع أدنى يفو بويكوت هيك ولا لا سي غراب نفض خطر وليش لا ليبرتي دي اكسبريسيون سي بور ساك جدي مو يفو با يفو با دو توت لي فاسون ديبي 2019 لو بوبل الجيريا يوخي يوخيرنا اكل العادي بالك ميم لان عطاس العباد يقفل لي بارتي بوليتيك يغيفل نكونيا يتميزن اكثر لنا دونك اي غرا سيني ورغز اي ورغز اسمي يزن غيريو اسيني بولكوتي نو كتش ذا راي كتش الانتليجون سينيك ما تزرد بلي هذا بويا كي مودي تسوي بلا عمر دي بوي ربح ودي تسوي ربح الشعب الجزائر البرا خروج تربي تربي وين الله يسهل البرا خروج تربي هذاك تمسدقين نسيو ولا البويكوت راه نسيو ولا لا بارتيسيباسيون اللي كاين كي نوري بيو بارتيسيبي يعني بينا كان صح كون تينا تشميس نطرقو لان رامي زبيدة باسي كوم كونديدات زبيدة عسول جوري سارتانمون بارتيسيبي جوري دوني كو دو ما افيك مي كومو سو سجينا راه تعدين اي با جو ما روتير سي تو يعني شنو نقم كان على ليكزامبل كاع تفكر حامد شنو كان زرا زوبي داسول ولا ور سي بريزونت زاركم كاتبون هذا عدي 100% مي مالغري سا اسك لا فوا ان كي زوبي داسول باغ اكزامبل يعني
pour vous qu'on participe. Mais c'est que là, vous nous expliquez. Le connaître c'est très bien. Je vais travailler pour elle. Je vais essayer de convaincre les gens d'aller voter pour elle. Mais est-ce que vous pensez qu'elle a une chance? Est-ce que vous pensez qu'elle a une chance à DHM? Est-ce que vous pensez comme quoi, est-ce qu'elle avait une petite chance à DHM? C'est juste, mais là, plus de voix que de boule. Plus de voix. Il va poser des questions. Il va se dire finalement. C'est la même chose, le FFS Touré, même les militants de FFS, qui n'est pas qu'à Kif, mais c'est en fait pour moi, je ne peux pas, FFS, je ne peux pas. Les FFS, c'est plus mon parti. Mais je ne sais pas si tu as un peu de temps à dire, je ne sais pas. يعني لو كان مالغري يعني مزلكم كالكونديدا نو تاع ديال بصح هو مسا كلك فواد بلوس هذا فوا اللي خمم هذه وليكم كما ان فينالمون نا با ان ماجوريتي امكتوك شي تمثال تاع رزق Enfin, je te dis, je respecte la vie, la Suisse, Gounes, Gundakli ou Hamid Chalal, voilà, mais Kenyan, on l'a créé, le FFS n'a pas de soucis, donc les élections à Guinée sont fermées, donc le candidat est bien. Donc moi, la participation à partir du moment où le candidat est les élections sont fermées, je ne vois pas l'intérêt de la participation de l'opposition. Donc voilà, après, Zubida Soul n'a pas été accepté, mais malheureusement, depuis, il ne s'est jamais prononcé. Voilà, on n'a demandé ni la participation, ni le boycott, à partir du moment que la candidature est née, donc c'est retiré, donc je ne sais pas, je suis heureux de me faire depuis. Après, Kenya, dernière chose, c'est qu'il ne faut pas parler uniquement du pouvoir, mais aussi à la classe politique algérienne, malheureusement, il y a peut-être même la classe politique, après ça, c'est la population, parce que il n'y a pas les partis de l'opposition Artura, il n'y a pas une entente sur une ligne à prendre. Soit appeler au boycott, soit appeler à la participation chacun à l'Ernest Yerwan. Dans la ligne d'élection, il n'y a pas beaucoup de. C'est-à-dire, il y a un petit peu. Ils ont abandonné quelque part le terrain. Le terrain actuellement, il est animé par beaucoup plus le Mouharidjin et le Makras. والناس بالكرينا والرعيش c'est ce qui fait vraiment très très mal mais après il y a une répression mais après dans le combat politique même s'il y a une répression normalement on n'abandonne pas le terrain parce que si on abandonne le terrain ça y est c'est soit comme quoi la classe politique l'opposition a abandonné le terrain à Arzqi Et d'abord, on est littéraire, effectivement, mais je comprends. Ce n'est pas aussi simple, ce n'est pas facile de lutter sous un régime aussi autoritaire, une dictature à Mzaguenina, c'est vrai, mais ce n'est pas facile. Mais après, est-ce que pour autant, on doit se retirer de l'activité politique? Moi, personnellement, je ne suis pas d'accord, parce que moi, ce que je reproche beaucoup plus à la classe politique d'opposition, c'est que l'incapacité à tenir sur des objectifs bien clairs. Par exemple, pendant les élections au Guinée, les partis d'opposition ont fermé, soit à travers un candidat, donc elle va demander les Algériens de voter à Kfulassen, soit ils appellent au boycott à Kmara. Par contre, ce que j'ai remarqué, Zubida Assouli a participé malheureusement après la candidature INES, le FFS il participe, où il y a des boycotts, où il est complètement. Il n'a aucun avis, il est complètement out, il n'a aucun avis. Donc, il y a quelque part dans le cadre de la condition démocratique, quelque part, il y a la faiblesse de l'opposition algérienne. Il y a une faiblesse de l'opposition. Très bien, très bien. Je vais vous dire, اتدون دي الحنا ارزق فاكنا خط الاستراتيجي دا ممكن دن ولا شو دنا مرات ناشو دنا ما ماوشيش وحسني يلزابال لا بارتيسيباسيون لا قلا شوك لا هاد فوتنس القوه مما جوجي شارتي كي دي هضره في مشتاكي اسنس لي جوج لام اشي مي الا قانون عن فوتي اسنس لي جوج شو دنا تمغليك الشيء اللي نتمناه انا كمجاهد في الانتخابات اللي راهي جايه ان الشعب كرجل واحد رجال ونساء يقفوا كرجل واحد ويروحوا ينتخبوا وتكون مشاركة قوية
لا في الداخل ولا في الخارج. سي غزد مساء اصقي مامارت يعني كي تولين ميل فريمون هذا فو يفغا اكدو ذاك هذا فوطي لا استراتيجيه كي دي بولي ديسكور ما لي ديسكور ما مقولجي نام بنكرينا وكذا كي سي الكونترا يعني في الكونترا الغاشي ماليوني فادي فوطي سي سلي وكذا كي تشوف الطياره كما ام تفهم شي لا استراتيجيه كو ذا فو هذه جينا الى عبد ام بكذا كي خاطر مسكسر اللي كوجي دايركت ما تخمض في العصابه تخمض الوقت نبوت في لقاء لا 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 سميت بنكرينا مش كدي هضار عطاسيك تخمم مش كتسلود سي كوم سي سي رازي سي لا ناس سي وي حيانا الوقت نبوت في لقاء اسكو دو فانا نوتر نوتر ديسكور نوتر استراتيجي بور كونفان كاك دودر انا مرزقي وي وي ناك من جيمر ميم سيستم دي قلان ريان شونجي مام الناس لا فاصون مام الديسكور بوليتيك دو لا سي لي مام سي لي مام تكنيك مام لا مام بروسيدور دونك سي سا دونك ريان شونجي ولكن نورمالمون بوجيل لو كان داك ديسموت يربح لازم يتقدر انزاني لا تا وقت دو لا سي ان روتريتي سي ان روتريتي فانك خميس خميس c'est un retraité. On ne peut pas donner par cas comme ça dans un pays avec 60% de jeunes une responsabilité pareille à une personne qui dépasse les 90 ans et qui fait partie de l'ancienne génération. Qu'est-ce qui peut apporter au Guinée de plus à l'Algérie, au peuple algérien? Il n'y a rien du tout. Donc c'est des chefs des naturels. Donc après, le peuple algérien, dans sa majorité, il a pris conscience, il y a une prise de conscience. Et je ne suis pas sûr que les Algériens vont voter, même si les Guinéens ne vont pas voter. Donc il n'y aura pas d'élection, à mon avis. La majorité des Algériens ne vont pas voter. Donc, je ne vois pas comment les Guinéens... Mais comme vous n'avez pas réussi à ادوي اودمن جديد نا عندي سكور جديد باش هذا يقنعك ذو ذاك اسك سونت لا فايت كو ديفون لا ناري فارا انا اين سيست كو شما كي خاطر يسار الشما نيضون كوم اكسبليكي افري ذاك دي بوي مارك ام كيدنا شنو هي اين دقارنا كل اين خدمنا كل يتو الجزائريه هذه خمم لا بيرود ني نبوت فليقا لا بيرود ني لا يصاب اونتر بارونتيز نقارنو هنا Effectivement, parce que le régime est venu là, donc les méthodes sont venues là. Quand le régime est venu là, la carte des méthodes de guerre est venue là. Mais le régime est venu là, à partir du moment où le régime est venu là, donc il a fait comme les anciennes méthodes, il n'a pas le choix. Donc c'est ce qu'il sait faire mieux. Il sait faire mieux. Après, nous sommes à ce rappeler que le Maroc nécessite du folklore. Il n'y a rien. Donc, uniquement, c'est la participation. Ils peuvent, avec le trafic, essayer encore davantage. Moi, voter 20%, 40%, 30%. Après, voter bonnet, 100%, il n'y a pas de problème. Donc, après, les pas des élections. Andaïla, par exemple, Andaïla, le candidat du pouvoir, on n'est pas dans un pays démocratique où il y a des élections libres et honnêtes. Donc le candidat du pouvoir, donc si on est dans une situation pareille, par rapport au régime, même une stratégie valable, il y a des personnes crédibles, mais c'est de façon correcte, avec la compagnie qui est là. Et vous connaissez le candidat, mais à partir du moment que le bonus est à 60%, donc d'avoir une grenade, il faudra que c'est à voir, voilà, il faudra que c'est à voir, dans le voyage, il faudra que c'est à voir, mais c'est pas ça, je ne sais pas, parce que les élections, on avance. Très bien. Mais Hamida, d'abord, c'est la dernière fois que je suis dit que M. Taguile, quand on connaît dans l'ISABA, les méthodes de l'ISABA, on tourne à l'heure de l'heure de l'heure de l'heure de l'heure de بن كرينا يبغى ديال فا ان يار دفير الوقت ني الكومبلو الحريش نقيك تفنا هذا فواش نسلي بن كرينا شدنا تنسى تكا دوغالك يا حامد الاخوه القيادات نتاعنا قبل ثلاث شهور ربع شهور قلت لهم راه تفتح عليكم نار جهنم عندما نقوم بترشيحي الاخ عبد المجيد كبول قد لا علم في اطار التحليل ربما البعض يريد أن يخرج البعض من السجون ليكون رئيسا للجمهورية
هاني بإطار التحليل باش ما يقولوش من قرينا قبل. ربما البعض يريد أن يخرج أسماء في السجون من أجل أن يكون رئيس الجمهورية، ولا يكون عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية. لقد حاولوا مرارا. مس حميد مش كسر بن قرينا كي قال لكم كوالان كرا فان ماذا بيو تعديلات بونا داون ويض لا يصاب اني ذا قديم تاكي ديجا دان كوتي الكونفين كون كايل الكراكي اونتر يحرشنا ايزون با انكور ديسيدي نا بلوتو تبون في بار كونسنسوس ماز ما دينا ولا كي دي الوقت ان دمش كتولي ميتو داكي اش حميد اتاسيكس كوم كاس لا فايو تو دافو سي كو نا باريوسي ادوي ايد مون جديد اون نوفال بوليتيك une nouvelle méthode تخالف la méthode de Bouteflika باش هذه ساعدي البلوينز يوار باش كاين حتى طونك في الدناره طونك قيمن سين سنتقه اليمين ولا شي شي رايف باش كاين كي تتبدل لقيت شي تي لوفيرتور ديموكراتيك ولا شي لوفيرتور ديموكراتيك شي رايف يبدل مازالات ندير لي ميثود نينجي مازالات تكمل رسا دونك la participation, c'est vrai que la chaise vide est une connerie. Moi, je trouve que laisser la chaise vide au niveau politique, c'est une erreur. Moi, personnellement, je trouve que c'est une erreur. Parce que là, j'ai beaucoup discuté avec les partis d'opposition. Après, ils disent qui va nous représenter un seul candidat. Mais je ferme, même 2018, c'est ce que je disais. Un seul candidat pour toute l'opposition. Là, il y a une chance de d'ébranler ce système. Par contre, maintenant, en tant que l'opposition, Mais là, on dirait le siège vide. C'est-à-dire qu'on a présenté un candidat. Non, nous avons qu'il représente tous les partis d'opposition. Tous les partis d'opposition vont appeler à voter ce candidat. Là, Chabadi fera des votes. Chabadi fera des votes. A finalement, il n'est pas mieux, mais il a 20 millions de votants. 17 millions et le candidat n'a pas de trafic. Vous avez un trafic. Mais est-ce qu'il est 5 millions? زمرنا الترافيك اللي كيتسمي هو وزمرنا الترافيك اللي كونت لو نومبر ايت امبورطون يمكن يسي ما فيزيون ابري نقول يونا فيك ولا خاطر غير قال لك شتي نايف مو شو با نايف جو سوي رياليست الا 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 ميثود كي دي بو الشونجمون فيان دو نو دابور تربي انا غانا لا ميثود كي دافو لا استراتيجي كي باش هذه قنعك دود عطاتي سيستم كوم كسرا بلو موفاز استراتيجي pour convaincre la population, c'est pas cette méthode. Khatar la méthode qui est un petit peu de chine, de fiel, le temps de l'Aïsaba, le temps de Bouteflika. Chine, c'est une stratégie. C'est quoi? Ils n'ont pas trouvé au Sénat d'autres stratèges ou de fanari ou de se dire comme quoi, vous voulez dire, mais je veux dire, c'est un peu de chine. Il faut être honnête. Les stratèges, ils ont des stratèges. L'armée algérienne est l'une des mieux formées au monde. C'est des stratèges au lendemain. Ce que je ne comprends pas, c'est comment ils n'ont pas réfléchi à appeler la jeunesse. Quand on fait tout le monde avec votre, les chats, les musulmans, quand on connaît des, on n'a plus une grande ce qu'il faut convaincre, ce qu'ils doivent convaincre, normalement, c'est la jeunesse. Mais chacun est pour convaincre la jeunesse, il faut appeler la jeunesse qui va parler. Et au jour d'aujourd'hui, il n'y a aucun jeune qui a parlé pour les élections. Ça veut dire qu'eux, ils ont failli à ce niveau-là. C'est pas exprès, Bachar. C'est la jeunesse qu'il faut convaincre d'aller voter. Mais chez les Mgharan, d'ailleurs, tu as dit que tu auras voté. Quand tu as dit que tu as un cinéma, tu auras voté. Mais la jeunesse, tu as voté hier. C'est ça, c'est le nœud réellement, c'est la jeunesse. C'est de dire qu'il faut convaincre, c'est la jeunesse. Et ils n'ont pas de méthode jusqu'à présent, ou de finir la méthode, même sur les réseaux sociaux, les gens. Alors que normalement, la jeunesse et les réseaux sociaux, il y aura, si vous voulez, il y aura Ardon, si vous voulez, les experts, on va faire un choix. Et la jeunesse, Hamid, la jeunesse, il y a un autre film, il y a un autre film, comme quoi, il y a un autre film, il y a un autre film, et il y a un autre film. C'est la jeunesse. Il y a un autre film. Mais
لا لوجيك دي شونس يعني من اجلن اطاس جمهورنا اي ريبريزونت 70% دو لا جونيس دو لا جونيس 70% سي بوكو دونك ديني ثاني راك زمرنا ازكا بغانا فوطين هنا يبدل كل شغل طربيا طربيا حمد طربيا حمد طربيا ارزق ارزق ولا نقروها فبالك ما فاد نوضا ولا فين دينا حميد وي فين فكي شاد دينا بلك بليكشن كيني بلك بور موا سيت ان ايفينمون عاد تما كان عاد تسيتي ذا ليفون تكون صورة ريلوي او لوندومان دو ديليكسيون mon avis, le peuple algérien, c'est pas ça qui l'intéresse, mon avis. Donc, il faut travailler pour la mobilisation du peuple pour faire face à un régime répressif. Voilà. Donc, il y a la classe politique algérienne qui doit travailler pour une alternative démocratique. D'organismes algériens. Mais après, pour les six élections, pour moi, c'est un événement. Très bien. Il y a Tobon, il va faire à partir du moment que le pouvoir réel lui accorde un deuxième mandat, il aura le jour où il va gêner réellement, il va gêner le pouvoir réel, il a comme ça. Il n'a pas de crainte au noyau. Mais il aura, quelque chose, il fait l'affaire de pouvoir, donc, au fin de l'Est. Donc voilà, donc c'est bon, il y a un deuxième mandat. Très bien, après, c'est très clair. Dans 5 ans, qu'est-ce que vous n'avez pas fait. Très bien, Gmar, ce qui est Mamar, Damagna, c'est France, que je crois que c'est Matan, mais Tamkrat. Mais Hamid, Charles, que je crois que c'est Matan, c'est Sid, c'est Arakli, qui est Damagna, c'est Tamkrat, c'est Mazizin. Là, il connaît maintenant comme je crois que c'est la couverture spéciale, c'est comme il. Enfin, on a fait un tagin, c'est le 17 septembre, comme tout le monde. Salam alaikum wa rahmatullah.